Dzień jak co dzień. W zasadzie wieczór. Czerwiec. Słonecznie. Bardzo ładna pogoda. Bernard, mężczyzna w podeszłym wieku, weteran wojny w Wietnamie. Ze swoim ukochanym psem, ostatnią drogą osobą, która jeszcze przy nim została. Tragicznie przed 10 laty zmarła żona. Niestety. Został sam z ukochanym psem, w zasadzie suką, imieniem Jurga, w swoim właśnie małym, takim drewnianym domku pośrodku lasu. I on z tym psem, wiadomo, chodził sobie na spacery. Wiódł takie, trochę można powiedzieć, pustelnicze życie. I był jeden z takich zwyczajnych, prawda, wieczorów, kiedy to z tym swoim psem wybrał się na spacer. Rzucał mu patyki, gdy nagle zagłębili się w ten las, w którym była ta chatka, trochę dalej niż zwykle. A ten pies był taki z tej, no jak się ta rasa psów, co tak biegają dużo, nazywał? Husky? No właśnie. I ten pies gdzieś uciekł tak w te krzaki, tak jak to można było zaobserwować ostatnio w tej grze Blair Witch Project. I on pobiegł za nim tam. Jurga! Jurga! Tak wołał właśnie za nią. I moi drodzy, wszedł w taką gęstwinę, przedzierając się, wiecie, a już szło ku zmrokowi. Przedziera ciężko, bo to takie chaszcze, gęste, wiadomo, a on nieprzygotowany na coś takiego, bo wyszedł tylko z psem na spacer. I przedziera się przez chaszcze i nagle jego oczom ukazuje się jezioro. Wyobraź sobie, płaska, piękna tafla, w której odbija się zachodzące wieczorne słońce w lekkim odcieniu pomarańczu. No ale nie ma psa w dalszym ciągu. I on zatrwożył się, zaskoczył, bo pomimo, że żył w tym lesie już od przeszło 40 lat, jeszcze nigdy nie był w tym miejscu. I słyszy szczekanie tam. Wuf, wuf! W oddali, w krzakach. Wuf, wuf! Jurga. Pomyślał. Idzie, obchodzi to jezioro naokoło. One było takie... No... Takie... Nie za duże... Nie za małe... Takie... W sam raz. Właśnie takie, jakie można by znaleźć w takim lesie. Pomimo, że on go nigdy wcześniej nie znalazł. Takie prymazort. No. I wtem stało się coś niespodziewanego. Pies wybiegł z krzaków i niesie coś w pysku. Podbiegł do niego, patrzy, co to takiego jest. Pies się tam szamocze, nie chce mu tego oddać, wyrwał w końcu temu psu to z pyska. Okazało się kość. Kość. Ciężko ocenić, czyja kość, kość jak kość. Mogła to być kość zwierzęca, ale rozmiar jakoś tak człowiekowi, który minimalnie chociaż zna się na anatomii, nie pasowało to. I pies odleciał gdzieś dalej w krzaki szczekając. No to Bernard taki trochę zmieszany poleciał w tamtym, poleciał, no to był starszy człowiek, potruchtał w tamtym kierunku właśnie za tym psem. I znowu gęstwina w obrębie tego jeziora.
Przedziera się przez te krzaki, nawołuje tego psa. Jorga! Jorga! Cisza, nic. Ściemnia się, bo to był wieczór. Już szaruga taka się robi. Psa nie ma. Cykady już tak zaczynają. Jakieś takie. Morsi? No, może bez przesady. No i psa nie ma. Szuka, woła. Jorga! Jorga! Nie ma. Nie ma ze sobą ani telefonu, bo jest za stary, żeby nauczyć się go obsługiwać. Nie ma ze sobą latarki, bo nie spodziewał się, że będzie tak długo chodził na zewnątrz. Przedziera się dalej, znajduje psa. I widzi, że pies dziwnie się zachowuje. Strwożony krąży, tak wiecie, wiruje, tak jakby pierdolca dostał, kręci się w jednym miejscu, tak. I w tamtym miejscu widzi, że jest rozgrzebana ziemia, no, że pies rozkopał łapami. Podchodzi do tego miejsca pomału, wystraszony, słabo, już ledwo co widać. Do tej dziury odrzuca tą ziemię rozkopaną. Portfel. Skórzany portfel. Otwiera ten portfel i w tym portfelu widzi zdjęcie. Widzi swoje zdjęcie z młodości. I oprócz tego zdjęcia znajduje jeszcze dowód osobisty. Dowód osobisty, na którym stoi nazwisko jego tragicznie zmarłej żony. I przypomina sobie historię, że kilkadziesiąt lat temu, jeszcze za jej życia, właśnie... Adamie, proszę kontynuować 40 zł. że właśnie został jej skradziony portfel w tej okolicy przez nieznanego sprawcę i nigdy go nie znaleziono. I moi drodzy, no szok. Już prawda, portfel taki wiadomo, bo to było dawno podgnity, podniszczony. Ale kopie dalej. I widzi, że pod tym portfelem następna kość. Kopie dalej. Znowu kość. Kupa kości. I nagle odkopuje czaszka. Ludzka czaszka. Tutaj z takim dziura. Tutaj w tym miejscu wyłamana dziura. Tak jak nie wiadomo od uderzenia, czy nie wiadomo czego. Dziura w czaszce. I w tym momencie pies już się uspokoił, siadł przy nim i w tym momencie uświadomił sobie właśnie, i taka myśl wtedy, jak wiecie, jak jest tak, że nagle olśnienie takie, że realized, jak to mówią po angielsku. Wszystko do niego w tym momencie wiecie. Przejrzał na oczy. I wtedy doszło do niego. To było po prostu nigdy w życiu czegoś takiego nie czuł. Nigdy w życiu nie był tak bardzo pewny, że właśnie, że teraz przejrzał klapki mu z oczu opadły. Że to jest po prostu, że tak faktycznie jest. Przejrzał
Że jak można, kurwa, żyć w państwie, w którym się rozdaje 500 zł ludziom za to, że im się rodzi dziecko?